Ari ambuye naira naine naira naine tapumulire kuno mwana we tapumulire kuno iweyo tsamira muru mwana we mwana iwe tikulandireni nsoni pa programu yathu ino. Programu imene timakhala tikukamba zinthu zosiyanasiyana zimene zimakhala zopindulira ife moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Pa tsiku la lero muliso ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Bereya 36 koma monga mwa nthawi zonse ndiso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki ku mpingo wa Khristu ndimakhala ku mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Pa tsiku la lero tikhala tikukambapo pa zinthu zinaso zimene chimabwera ndithu pa chaka ndipo chaka chino chiliponso. Takhala tikuphunzira maphunziro osiyanasiyana monga mwathu ambuyomu, koma tsiku la lero tikhala tikukamba za chinthu china chimene monga mmene ndafotokozera kuti tili nachonso pa chaka chino. M'bale wanga Kamalonje. Yeah. Programu ya tsiku la lero ikhala yosiyana nangu pang'ono ndi mapulogalamu athu enawo. Chabwino. Makamaka kuti tamva kuti kuli msonkhano. Yeah. Ndeti naona kuti pamene anthu tikukonzekera ku msonkhano umenewu pali zinthu zina zimene tikuzofuna kuti tizimveretu kapena tizidziwiretu. Yeah. Koma sakuzotheka ina sakudzoti kuli msonkhano ukuzokhalanso moyo wawo kuti amvetsetse zokudza msonkhano umenewu. Yeah. Tamva kuti kuli msonkhano umene ukuoneka kuti udzayamba pa 8, 9 komanso mpakana pa 10 August. Yeah. Chaka chino cha 2025. Yes. Msonkhano umene wakhala ukuchitika chaka chatha tinakuona ndiso munabweranso programu namakamba konse zokudza msonkhano umenewu. Yeah. Ndipo chaka chino sooneka kuti msonkhano umenewu ulipo ndithu. nthawi zina mwina munthu amene amauva kuti ukuchitika kapena amene sanauvepo akhozokhala ndi mafunso ena ndachipakira kuti likhale limodzi mulipatsike chithunzi kabwino. Yeah. Ka msonkhano umenewu kuti kodi anthu ayembekezere zotani ndipo kuli zotani pa masiku amenewo. Yeah. Mwina choyambira chimene tifuna kuti muyambe kutithandiza ndi chonena kuti kodi cholinga cha msonkhano umene upeza kuchitika chaka nchaka cholinga chake ndi chani komanso kuti phindu lake ndi chani. Chifukwa zina munthu akhozopata msonkhano umene ukuchitika chaka nchaka bwanji zikhala bwanji komanso msonkhano umene ukuoneka chaka chino uchitikanso pa malo pomwe paja pa mitundu community day secondary school kapena pa mitundu CJSS pa masiku tanenachi. Cholinga chake ndi chani kapena uli ndi phindu lanji limene mwina munthu akhozokhala ndi chinthu ndi zimenezo. Zikomo kwambiri. Ndithokozenso chifukwa cha fundo imene mwabweretsa tsiku la lero. Msonkhano umene ulipodi. Takhala titumapanga mu zaka zonse zakumbuyozi chaka chinonso cha 2025 msonkhano umene ulipo mwa masiku amene aja mwatchulaja chokera pa 8 komanso pa 10 August. Msonkhano ndithu okhazikika msonkhano wa masiku atatu. Ndi msonkhano umene nthawi zambiri umayitanitsa anthu ochuluka pa msonkhano umenewu. Monga mafunso lanu kuziko ndi cholinga chimakhala chani pa msonkhano umenewu ndizofunika kumvetsa chifukwa ndi anthu simungamangokumana pamodzi mulibe cholinga chogwirikayi. Cholinga chathu chachikulu chimene timapangira msonkhano umenewu ndi chokhudzana ndi kuti kubweretsa pamodzi Khristu komanso ndi ena onse akufuna kwabwino. Cholinga choti tikumane pamodzi tiphunzire mawu a Mulungu. Pa nthawi imeneyi kumakhala kuphunzira mawu a Mulungu komanso kumakhala ngati pa Khristu timakhalanso ndi nthawi yolimbikitsana wina ndi nzake. Inde tudziwa kuti madera mwathu mmene timakhala mu magomo osiyanasiyana timakhabe tikuphunzira mawu a Mulungu komanso ichi chimadzakhalanso chinthu china chapadera chimene chimatilimbikitsa chifukwa chimayitanitsa anthu amaboma osiyanasiyana mayiko osiyanasiyana. Ndiye tikakhala pamodzi timakhala ndithu kuti tikulimbikitsana pakuphunzira kwa mawu amenewo. Munafunsapo kuti umapindula bwanji. Titsimikize kuti Mulungu amapindulamo mu msonkhano umenewo komanso ngakhale ife anthu amene timakasonkhana timakhala opindula. Ndi nthawi imodzinso imene anzathu ambiri amene sanayambe kupembedza amasankha chisankho choti akhulupirire uthenga wabwino abatizidwe kukhala mu mpingo wa Ambuye. Timamva kuti kumwamba kumakhala kokondwa mmodzi mwa anthu otayika akakhala kuti obwerera kwa Mulungu.
ndiye choncho ngati papezeka anthu ena amene achita chiganizo choti ine koma ndiyandotumikira mulungu kuchokera pa msonkhano umenewo, ndiye kuti mulungu amapindula. Tikatengeranso ife anthu timakhala kuti tikukula mchidziwitso chifukwa ziphunzitsa amene amabwerawo amakhala oti alephunzira bwino buku lopatulika Baibulo, zimene zimatipangitsa kuti pamuyeso umene linalili mwina tisunthe ndithu tikule ya. Komanso chifukwa cha zikonzero zina zimene timakhala nazo, timakhala ndi nthawi imene mwina tonse tikumana pamodzi mphunzitsi tiphunzitse, komanso timakhalanso ndi nthawi ina imene mwina alongo kapena akazi amasonkhana paokha, abale kapena amuna amasonkhana paokha, komanso wachinyamata tikamba za nyamata ndi tsikana amakhalanso paokha ndi mphunzitsi wawo, komanso ana achichepere amakhalanso paokha. Ndiye tikapita magulupu amene ajawo timapezeka kuti anthu ndithu taphunzira bwino. Choncho ndi msonkhano umene umapindulira mulungu, komanso ifenso pamene uzimalizika msonkhano uja sitikhala chimodzimodzi mmene msonkhano usanachitike. Choncho mukafunsa kuti cholinga cha msonkhano umene chani, kuphunzira mawu a mulungu kuti tikule mchidziwitso, tikhale olimba mchikhulupiriro, kulimbikitsana wina ndi zake, komanso timapindula munjira zimenezi. Pamene makamba za kuti makhaso ndi nthawi imene akazi amakakhala maphunziro awo okha, achinyamata amakhala maphunziro awo okha, amunanso amakhala ndi nthawi ya maphunziro awo okha, komanso mnatipatsa zoti tonsenso timabwera pamodzi kukhala ndi ziphunzitso zopatulika pamodzi. Zimene chilidi chothandiza kwambiri ifande kuti zotanthauza kuti achinyamata akakumana paokha makakambirana zinthu zimene zimakhudza achinyamata posa sangatoka. Chimodzinso alongoso akamasuka mbere kuti alongo akumana ndi mafulanje komanso angalimbitse manji mawu. Komanso ndi amunanso akakhaso paokha samakhaso onse akukambirana zinthu. Kena kuti onsenso timabwera pamodzi kulimbikitsana zonse makati. I think misonkhano ndofunikira kuti munthu apange atendi chifukwa mwina ziko zotheka kuti madera amene amakhala musakhala nthawi ngati pamenenso abale akumana. Ndinamvaponso kuti pamakhalanso nthawi imene mwina abale amathu makambirana mavuto amene akumana nawo mpingo, ndikumathandizana kuti mavuto amene mungakonze bwanji ali m'Baibulo. I think ndi msonkhano ndofunikira kuti munthu apange atendi. Ndi msonkhano ofunikira kwambiri chifukwa chake nthawi zonse timakhala kuti chaka chilichonse chikabwera tamakhala ofunsa usalephere. Ndithu ndiye chifukwa chake pakhabe chidwi choti chaka chilichonse mpata ukakhalapo ukonzekere msonkhano umenewu. Ndamvanso pamakhala nthawi ya mafunso. Zimatani? Timakhala ndithu kuti mphunzitsi akamaliza kuphunzitsa, ndipo ngati anthu atakhala kuti paphunziro sanamvetse bwino amakhala ndi mwayi oti afunse ndithu kuti mafasi ndamvetse bwino apa mmatika ini atapha Abele adapita kwina kukakwatira pamene pasina akhala bwanji, ndiye adachokera kuti ndiye aphunzitsa makhaulongosola ziti zimenezo. Mwakambapo kuti masiku ano ngotsiriza, tsono Yesu amati tsiku lotsiriza siludziwika, zimakatanthauza chani pamati masiku ano ngotsiriza? Atamafunsa mafunso amene iwowo ine mkazi wanga ndimafuna kuti nditamusiya nikwatira wina cholakwika chikutukhala chani, anthu amakhala lufunso la Baibulo limayankha motemotere. Ndi msonkhano ndithu umene munthu akapita amakhala ndi mwayi ofunsa funso limene ali nalo. Popeza msonkhano umakhala ndi mutu, chaka chino mutu wake ndi oti chani, mutu waukulu, komanso mwasankha mutu umene ufereke ndi chani? Zikomo kwambiri. Mutu wa chaka chino ukuchokera pa buku la Efeso chapter 4 verse yake ya 3. Pamene pamakamba za umodzi wa mzimu, ndipo kusonyeza kuti umodzi wa mzimu ndi chinthu china chofunikira. Paulo powalembera anzathu aku Efeso amati pafunika kusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu. Tsono maonero kuti pafunika kusamalitsa kuti tisunge umodzi wa mzimu, pamene pandoti paonetsa kuti chinthu chofunikira kwambiri kuti timvetsetse. Mudziwa kuti tikukhala m'dziko la zipembedzo zambiri. Makamaka pofuna kuganizira kuti tisankhe mutu umenewo, zipembedzo zambiri zimene tinazo mudziko ngakhale zili machitidwe osiyanasiyana koma zimangokhala ndi timoti ndife amodzi chifukwa kuti tonse timatchula dzina la Yesu, timatchula dzina la Yehova, timatchula dzina la Mulungu, ndi ndife amodzi. Ndiye timafunabe kuti kodi zimenezi ndi zimene ndi Paulo kapena Baibulo limanena umodzi umene aufuna Mulungu. Ndiye timafuna kuti mphunzitsi aziphunzitsa atayake sabuka tambasula pamenepa chifukwa nzofuna kudziwiratu kuti umodzi wa mzimu umene Baibulo limanena ndi kuti
lumene ndipo ngati sumenewo nangati ngatani kuti tibwere pa umodzi umene mulungu autani akufuna ya pamene mukamba umodzi wazimu I think mufuna kutanthauza kunena kuti tikakamba za umodzi wazimu mufuna kukamba kuti umodzi wa chikhulupiriro kapena umodzi wa zimene baibulo manena tikamati umodzi wa mzimu timazoti baibulo lathu paja linalembedwa ndi mzimu woyera atumwi amene amalemba amathandizidwa ndi mzimu woyera ndipo chidule baibulo analemba ndi mzimu woyera ndiye kuti tikamakamba za chikhulupiriro tikamaso za mawu a mulungu paja amati chikhulupiriro chimadza ndi mbiri imadza mwa mawu a mulungu tikamakamba zokhudzana ndi umodzi wa mzimu kutchula kwina ndi umodzi wa iwo achikhulupiriro ndiye umodzi umenewo ndithudi choncho mukafunsa kuti mutu wa chaka chino ndi mutu wanji kukamba za umodzi wa mzimu kapena umodzi wa iwo achikhulupiriro umene uchokera pa buku limene la Efeso chapter 4 verse 3. Nthawi zinaso munthu amene mwina ena sanabwereko kusonkhana uko ena anabwerako amene anabwerako mwina alinke chithunzithunzi kuti kumakhala izi zimatere komene amene sanabwerako ndoda kuva koyamba koma ali chinthu chofuna kubwera mungapatsenso kachithunzithunzi kotani kuti kupatula kuti mutu waukulu ndi umenewo palinso mitu iti imene munthu adziganiza kuti ndikazimva kumeneko ndithu zimenezi zikomo kwambiri kupatula mutu umene waukulu umene wavala msonkhano wonse okamba za umodzi wa mzimu palinso mitu ina imene yakozedwa kuti ikaphunzitsidwe mwachitsanzo tikaphunzira zokhudza banja phunziro ili msonkhano uliwonse limabwera malinga ndi kuti nyengo imene tidutsamo chifukwa titsimikize masiku athu ano ndi masiku osati azozizwayi koma ndi masiku a ulosi ndiye tsono ulosi wina umakamba zakuchenjeza zokhudza maukwati osiyanasiyana ndiye chifukwa chake timayesetsa ti msonkhano uliwonse phunziro la banja likakhalepo choncho ilinso ndi limodzi mwa maphunziro amene akozedwa pa msonkhano umenewo komanso tifuna ndinabenthulapo zokhudzana ndi masiku otsiriza tikaphunzira zokhudza masiku otsiriza ndi ati baibulo limati kodi likamati masiku otsiriza lukamba kuti chani ndiye pafunika mphunzitsi akalongosole ndiye kuti pali masiku oyambirira ndeti pali masiku apakatikati nanga pali masiku tiupangitsa kuti masiku akhale kumapeto kapena zimwe zotanthauza chani choncho umenewonso ndi mutu wina umene ukakhalako pa mkumano umene wa msonkhano umenewo komanso tinaona kuti mudziwa paja dziko lathu kumene lili tikaphunziranso kuti phunzitsa akatilongosolera kuti kodi ngati mpingo kapena ife akhristu pali ubale wotani ndi anzathu aboma amene ali kuyendetsanso ntchito yawo mu dziko limene tikukhalali ndiye tinaona kuti akhristu afunika akamvetse kuti mbali yathu ndi iti pamene tikukamba za boma komanso akatitanthauzire kusiyanitsa pakati pa boma ndi chipani cha ndale kuti kodi akhristu akhoza kutengapo mbali yanji pamenepa ndipo ngati mposeni utenga mbali ndi mbali iti mphunzitsi akatilongosolere zimenezo kuti nthawi zonse tikakhala ngati akhristu timapemphedwa kukhala anthu amtendere anthu odziwa chimene tutani tikuchita ndithudi awa ndi ena mwa maphunziro amene ayikidwa mu kumano umenewo ndi maphunziro ena osiyanasiyana I think naonanso kuti pamene ndimaona zina zokhudza msonkhano akabidwanso mulungu ngati okhudza zinthu zimene zimasokoneza umodzi zinthu zimene zingabweretsa umodzi fantasy tikakamba za banjanso ndi chinthu chimodzi chimene chimasokoneza umodzi wauzimu fo kapeza chipembedzo chaphwitsa zina apwitsa zina kuti baibulo limati chani zimene tikufuna kuti baibulo likakhudza zokhudza mpingo kuona limati chani so kwa iwo amene tikumvera apo ndiyena mumaphunziro amene tikakaphunzira umenewo zimene zopangitsadi kuti munthu akapezeka pa maphunziro awo iloneka nditi kuti wopindula tumayang'ana ndithu kuti munthu ali pati nga mpingo ungachite bwanji pa mpingo ndi chinthu chokhazikika chimene mulungu ayembekezera kuti mmene mundimene mupangidwire munthu oti akapite kumoyo satha ndiye sifunika kuchita zinthu mwa mongochitapo ndiye chifukwa chake zomangirira umodzi wa mzimu ndizo zofunika nanga zimene zingapasule ndi ziti zimenezo zimene tikakhala tikuphunzira msonkhano umene ndithudi ndathazi zinaso munthu amati maphunziro ora aoneka kuti asanjidwa bwino ndithu
ndazina anthu mukuzosanja bwino zinthu koma mwina ophunzitsa nkutheka kuti sana longosole bwino pasonkhano umene umwe zikuza bwanji kuti phunziro likhalira bwino komanso ophunzitsa akalongosole bwino amene akaphunzitse ena mwa anthu amene akaphunzitseni ndi ndaniko amene akatithandizire kuti anthu munthu akhale ndi chidwinitu chonena kuti kuoneka kuti kumene kusindi patazina anthu amakanika kupita kusonkhana fomata mwina gara ya nthawi yake uzophunzitsa zake sizikhala zolongosoka bola ndi dzilima kapena dzimanga business mwasanja ziphunzitso rani mwandikumbutsa nthawi zina pa mpingo wina chifukwa cholengezeratu kuti wiki yamawa adzagwira ntchito yophunzitsa ndi wakuti wakuti ndi zinthu zabwino zimene zimapanga kuti anthu akuzekere njira yabwino ndithu kwambiri imeneyi koma nthawi zina anthu chifukwa choona mmene amene wamutchulayo zimene amaphunzitsa amene amati lero palibe ife ulipiri kuchalicha chifukwa palibe chimene ndikananipo ndikamvepo ndiye mwandikumbutsadi kuti pasonkhano imene utawoza motani tinayesayesabe kuti sonkhano mukakhala opambana mphunzitsi ndi chinthu chofunikira kwambiri akhoza kupezeka kuti wataya cholinga chimene sonkhano lakonzera zimene sizingapindulira anthu obwera sitifuna kukhumudwitsa munthu obwera kudzaphunzira ndi kumva mawu a Mulungu ayi tingokambapo zokhudzana ndi mmene tapezera ziphunzitsi amene adzagwire ntchito pa sonkhano umenewo tikhala ndi abale athu ochokera ku America amene atsogoleredwa ndi bale wathu timati Ronald Gilbert mphunzitsi amene amabweranso chaka ndi chaka akudziwa bwino sonkhano umenewo ndipo ukoso akamasokola ziphunzitso zabwera amadziwa kuti ukulu sikufunika chibwana ndiye ziphunzitsi amene wachoka ku America adzakhala msonkhano umenewo komanso tili ndi mbale wina amene ochokera ku Malaysia timati Steve Lu amene iso ndi mmodzi mwa aphunzitsi amene amaphunzitsa bwino kwambiri adabweranso chifukwa tinampemphaso kuti umatiphunzitsa bwino ndiye tampemphaso mbale amene kuti abwere mwamwayi watilola kuti abwera pa sonkhano umenewo komanso tili ndi asilaliki olidziwa koso bwino baibulo achoka mdziko la anzathu ku Mozambique motsogozedwa ndi mbale wathu Gift Ben akuchokera kwa anzathu ku Mozambique tikakhalanso ndi asilaliki ena konkuno ku Malawi mwachitsanzo tili ndi alaliki athu alambisoni kuchokera kwa Susumire cha mboma la Dedza komanso tili ndi alaliki amweseni amene akuchokera mboma lomwe lino la Lilongwe kuchokera ku Ndaula komanso tili ndi alaliki a Joseph Kubalo kuchokera kwa Khudu osayiwalanso mphunzitsi Solomon Moyo amenenso amatenga kumbali yophunzitsa kuja ku Alilongwe School of Biblical Studies amenenso tamutenga kuti amalongosolanso bwino zinthu zina komanso tili okondwa kuti kadziwitse omvera kuti malinga ndi komiti yoyendetsa msonkhano umenewo inanena titi kuti sitingaluze pa msonkhano umenewo kufunikanso inu ngati akamalonje maso apitira konde mukakhale nawo mamiliyoni matatu inu masankha ife ntchito yathu moti omvera mwina amene amakhala mchelakalo titakawamva mbembembe timawamva paja ndiye ife ndiso tilipati pamenepo ndithu ndiye aziphunzitsi amenewa ndilimbikitse omvera kuti ndaphunzitsi olidziwa bwino baibulo cholinga choti msonkhano umenewu udzakhale opindula chinanso paziphunzitsi ndimowonjezerapo ndizoti mnakapitiza kulonjezera tinso ndaziphunzitseni amene achoka ku Zambia paja ndi mbale wathu Kenneth achoka ku Zambia tinso ndi mbale wathu wina achoka ku Zimbabwe so akudzakhala pamenepo komanso kuwonjezera pamenepo kuchoka sabale athu ena ku America paja ina Frankie akubwera kuchoka ku America Frank Bradshaw ameneyo komanso ndi mbale wathu Caris Davis achoka ku America akubwera komanso ndi mbale wathu Kenneth achoka ku America so adzakhala nawonso pa msonkhano umenewo so kwa omvera kwa munthu amene aone kuti afuna kubwera msonkhano sikuti adzaluza koma ndi msonkhano umene adzapindule kwambiri moyo wake wauzimu zofunika kwambiri ndi msonkhano umene munthu alakelake ndithu abwere ngati nkusabwera chichitokhala kuti mdierekezi wamupitira pasi kuti mwina wakumana ndi mavuto ena koma tsono ndi chinthu cholilitsa chinthu chodandaulitsa msonkhano umenewo kuti munthu adzapezeke kuti wakhala pa zifukwa zosamvetsetseka chinthu chodandaulitsa kwambiri taona ndithu kunoti aziphunzitsi ndaone kuti asanjidwa ndithu asanjidwa aphunzitsi moti msonkhano umene udzakhala pamwamba msonkhano wa pamwamba umene moti
talimbikitse ndithu omvera ayi ndithu asakale. Nthawi zina tsopano mmene mufotokoza ndikumva kuti msonkhano wa mpingo wa Khristu umene udzachitike pa 8, 9, 10 August pa Mitundu CDSS. Nthawi zina munthu mwina amene asalowa mpingo wa Khristu akozomata koma amene afotokozera kuti maphunziro amene maphunziro ati ngabwino koma ine sine wa mpingo wa Khristu ndiye kuti ndisapite mukandibweza todziwa akozolivera zimene zinthu ena mukozowathandiza bwanji anthu amene asala mpingo wa Khristu mafuna okhala mchitidwa ngakhalepo nawo mkamverere fozooneka kuti kuti tiwaziphunzitsa sanjidwa bwino umene komanso mbiri yabwino. Zikomo kwambiri mu msonkhano umenewu chinthu chinanso chofunikira kwambiri ndi timafunitsitsa kwambiri anthu amipingo ina amenenso sapembedza nkupembedza komwe ndi enanso amene timafuna mu msonkhano umenewu china chilichonse ndiponso adzalandiridwa ngati mmene adzaoneka ngati walikale muli mpingo wa Khristu koma kuti sanalowe mu mpingo wa Khristu tikuwalimbikitsa amenewa kuti mu msonkhano umenewu ayenera kubwera. Pano mukutitsimikizira kuti munthu amene asali wa mpingo wa Khristu wolandiridwa kwambiri ndi wolandiridwa. Timawerenga zimene analemba Solomo kuti chitsulo chimanola chitsulo chizake. Nthawi zina ife amene timalalikira kati maphunziro zimatipangitsa kuti ukabwera pa masopo zako ndi okamaphunzitsa umapezeka kuti apa simapadziwa yapani muona pepati ndiye ubwino okumana pamodzi ndi kuphunzira limodzi Baibulo simakhala chinthu chofunika kwambiri. Ndiye tiwalimbikitse ndithu amipingo ina mwina mpang'onong'ono pomwe simunapiteko ku machalichi kaya muli muzikhulupiriro zosiyanasiyana koma ndinu munthu yeti msonkhano umenewu ndithu kufuna aliyense ndithu kote kuti ndimopeza muitana nawo mwina pamapeto pereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito mwina kufuna kufunsa mapu kapena ali ndi zina zofunsa todziwa munthu amakhani mafunso ambiri pamapeto tipereka nambala imene mukuzogwiritsa ntchito kufuna kufunsa zokudza msonkhano umenewu pamene tupita mumapeto zonse mawu a Mulungu ndi mwakozeka mwakamba ziphunzitsi mwakamba mitu mwatazina munthu amati ndilo mmene kuti zikakhala njala kapena chakudya mwina titigere mbali imeneyo zili motero mwinaso mnthamozo nanga malo ogona mwina kodi kumene kuti kadya ndithu koma sindinakumve mkono mukapasa chakudya apo zikomo kumati mwina kuli kupemphera kumangopemphera usadya zikomo kwambiri. Apa ndi pofunikiraso kwambiri titsimikizire kuti kwa onse amene amabwera pa msonkhano umenewu mu zaka zambuyo zapitazi akuudziwa bwino msonkhano umenewu ndi kunkhani ya chakudya timanka ngati timalimira amwepo kumbali ya chakudya ndi yayi nchokhazikika moti omvera adziwe kuti kumbali ya chakudya chilipo ndipo nchokwanira bwino kwambiri. Chaka chathachi tinakumanako ndi vuto lina makamaka pa nkhani yokhudza malo ogona. Mavuto amenewa adadzatipeza chifukwa chakuti chikhulupiriro chathu tinkakhulupirira kuti mwina msonkhano umenewu anthu angafikire polekezera pa 8,000 bajeti yathu inali kuti anthu okwana 8,000 amene akuya pa msonkhano umenewu ndipo kukonzekera malo ogona tidakonzekera kuti anthu 8,000 azagona koma tsopano chimene chitika kaya ndi mwayi kaya ndi chani zapeza kuti anthu apitirira pamene pali ndezina ngati malo ogona anavuta. Ndiye chifukwa chake pamene timakhala pasi msonkhano wa chaka chino mavuto yawa asakhaleponso chaka chino ndiye tayesa nditupeza malo ogona ochuluka moti anthu akabwera ndiye kuti malo ogona asadandaule. Timakamba paja pa nkhani yokhudzana ndi zakudya izi timayidziwa ndiwo mwina anthu ambiri sanamvetsetse pa nkhani ya ndiwo koma mafumu amayidziwa bwino akati ndiwo ndi chani kwamba za ndiwo ndi chinthu chimene chachokera ku chinthu chimene mwapha mumathamangitsa ndiye mumathamangitsa chija ndiye mukapha ndiye kuchoka ndiwo mwina nthawi zilene amati atayikamo ndiwo aonenale Chinese masamba adandi masamba amene ndi matango wafuna chifukwa cha zokambakamba za umoyo wawo
kuti atanena kuti pafunika zinthu zina za magawo 6 baibulo limatita dziko njani kuzoyika za anthu chifukwa cha muyendera tisamanyozere zilizonse ndiye ngati za umoyo amanena ndiye pamene timasamba timenyaya koma pokonzekera msonkhano kwakukulu timayika bajeti yokudzana ni ndiwo ndiwo ndi nyama ndi ndiwe ya pali ndiwo pali masamba pali nyemba pali nyemba pali ndiwo ndiye pali masamba zonsezo zilipo pasonkhano kuti pamenewo ya nthawi zino ukapandodziwa bwino umakauza mafumu kuti tayika ndiwo ndiye tsopano ili niwayikalepo ndiye mafumu achamakambuta kasi mwina kapana yakatsenga pasinya ndiwo pamene sudziwa pambuyo pamadzaziniku mwana saidziwa ndiwo koma kulipatsa masamba yamali ndi ndiwo choncho chikonzekero chokhudzana ndi zakudya ndiye zilipo ndekuti tikumbukira chaka chathadi monga mmene mufotokozera vuto la malo ogona linadzakula koma chaka chino osamene akubwera sakhalenso ndi nkhawa imeneyo chabwino chifukwa malo ogona akonzedwa ndithu mpaka anthu pafupi 15,000 malo awo alipo chaka chatha amene mawerengera anthu 8,000 koma anthu tinaposera 12,000 chaka chino naonjezerapo be mpaka anthu 15,000 koma ngati adzapitirenso menepo malo otaposera ndithu okonzekeratu kuti anthu adzakhala ali pali pamenepo so za malo ogona tisade nkhawa komanso mmene mufotokozera muzokhudza ndiwo tikakamba ndiwo anthu 12,000 13,000 ndi kuti zibwerera yogwirenika kukhu mukamba za ndiwo za njira ng'ombe komanso chinanso chimene chimachitika pamenepa pasonkhano pamene choti zimathotheka anthu ena sadya ng'ombe amadya nkhuku ndiwo zawonso zilipo ena sadya nkhuku amadya ng'ombe ziliponso enanso sadyanso zomwe zamafuna zamasamba zili palinso tocholepera chikhozo kaya mwina takumbutsenso akhristu kuti msonkhano umene kukhala makhala waukulu ndiye dongosolo lokhudzana ndi kanyidwe ka chakudya kamakhala ka mazoni ndiye mazoni amene anapangidwa akhristu akudziwa mazoni amenewo ndiye takumbutse kuti chilichonse chidzayende mu dongosolo asayiwale mmene timachitira kutenga zophikira mkhristu aliyense amapemphera kutenga utumbale kuti ikafika nthawi ya chakudya ija kuti akangofola kulandira chakudya kuikha pamalo pake ndiye mafuna kuti zimenezo anthu asangokumbukira kutenga baibulo nyimbo olembapo naye wala zophikira adziwe kuti msonkhano umafunika mbali zonse ziwiri kuuzimu kulongosoledwe komanso kumoyo wakuthupi kulongosoledwe Yesu amene akamba zazo pophikira funa tanthauza za wene otenga popeza timagawa mazoni kaphikidwe gomeni ndi gomeni limaphikira pamodzi amene simudziwa zoni yanu nambala imene toyike pamene mukuzogwiza ntchito tikutumizirani pepala pa muthe kudziwa kuti kodi muli zoni yanji ndi kuti mudzethodziwa kunomizira pazoni imene otenga mapoto wanu mbali zanu zophikira zanu mungabwera kuno mudzangopeza zophikazo koma zophikira mwene otenga zimene zimakuthandiza kuti pophika pake pasazakhale zovuta zambiri komanso nthawi zina kwa amene asala akhristu akhozopata inanga ine mpita ndekha ndedzikaphika ndani ino musade nkhawa chonse bwerani ingobwerani mbale mudzazipeza anyinenso ngati usali kuti ndiwe mkhristu koma amene tira khristu kale amene tikala mpingo wa khristu kale tikabwere koma amene sali memba la mpingo wa khristu ine ngobwera ndidzatidziwitse nani kuti ena nangomba kuti lopunda nawo sobondera kuti tingambale bwanji itengo kumabwere nthu chilichonse chokonzedwa tisayiwale ndi msonkhano wa mpingo wa khristu umene koma nonse muloyitanidwa pa masiku ake amenewa pa 8, 9 komanso pa 10 August 2025 amene tikuchokera madera osiyanasiyana tikakwera minibus ya mtawuni ya Mirundu tikatsikira pa polisi kapena pa chipiku pa primary school kungotsika kungolera chakummawa kwake pateki kwatsikira pa chipiku ndio kuseri kwa nyembo kwa chipiku kumene so mtunda wa udali kuenda babasi basi tafika mukafuna kufufuza zambiri nambala imene imeke pambero mudzatogwiritsa ntchito ndikuyamikeni m'bale wanu zikomo kwambiri
Programu ya lero mnali ndine m'bale wanu Bijelo Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu Way 36 komanso nali ndi m'bale wanga. Ine ndine Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Milundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Nsanduliza. Kufikiranso nthawi ina Mulungu aonetseni nonse. Amen. ati ambuye naitana ine naitana ine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe